Oke, loron di'ak, i kalan di'ak ba ita hotu, ba maluk timoroan sira hotu ne'ebé mak namkari lia borai. Espera katak ita hotu di'ak iha tempu ida-ne'e. Mai hamutuk fila fali ho ha'u iha channel Delaka Loin. Iha biban ida-ne'e, ou tempu ida-ne'e, ha'u atu ko'alia uitoan kona-ba asuntu ida ne'ebé ke loron hirak nia laran ita hotu akompaña, i no kada vez ita hotu asiste, ne'ebé ita hotu hatene katak ita-nia nai deputadu sira, ou governu sira, debate hela Orsamentu Jerál do Estadu ba iha tinan ida-ne'e. Ne'ebé ita hotu hatene katak Orsamentu Jerál do Estadu iha tinan 2020 nian pasa ona. Parabéns. Oke, molok ha'u atu komesa, lala'ok husu ba maluk sira hotu, keta haluha akompaña vídeo ida-ne'e to'o remata, molok atu fó hanoin, ou fó komentáriu, ou fó sujestaun ruma karik. La haluha mós, molok atu komesa mós, ha'u husu uluk deskulpa wa'in ba maluk timoroan sira hotu, liuliu ba iha ha'u-nia lideransa sira. Oke, maluk timoroan sira hotu, ha'u sente ita hotu akompaña. Sente maluk barak mak akompaña, maioria sente akompaña. Ne'ebé ke ita-nia nai deputadu ou deputada sira ne'ebé ke debate hela Orsamentu Jerál do Estadu iha tinan ida-ne'e ninian, 2020 ninian. Ne'ebé ke ho rezultadu ikus, ita hotu hatene katak pasa. Ne'ebé ke ho a favór 43, vota kontra 21, no abstensaun ida. Ne'e signifika dehan katak Orsamentu Jerál do Estadu ba tinan ida-ne'e nian, 2020 nian, pasa ona. Parabéns dala ida tan. Maibé, nu'udar timoroan, ha'u sente ida-ne'e la'ós to'o ida-ne'e de'it ona. Se karik orsamentu sira-ne'e buat hotu-hotu la'o loos ona, mai prezidente dehan katak promulga ona, buat-buat sira-ne'e hotu loos hotu ona. Governu haree to'o kondisaun oinsá. Agora ha'u sente, maluk timoroan sira hotu, ha'u sente ita hotu sente. Ita-nia situasaun ne'ebé ke agora halo, ai, akontese iha ita-nia ai-laran, ha'u sente ita hotu sente. Situasaun ida ne'ebé ke ha'u sente ita halo ita barak mak ita ladún kontente, tanba saida, tanba to'o agora ko'alia loloos de'it ita-nia governu menus tebes, i ita bele hatete mós dehan katak la iha, iha seidauk kria kampu de traballu ida ne'ebé ke di'ak ba iha ita povu baibain, liuliu ba iha juventude sira-ne'e. Se karik iha tinan ida-ne'e ou tinan oin mai, orsamentu sira ne'ebé ke dehan katak pasa ona, la'o ba di'ak, se bele karik kria mós kampu de servisu ba iha joven sira-ne'e, liuliu ba iha foin-sa'e sira-ne'e, ba maluk timoroan sira-ne'e hotu, nune'e para bele oinsá para bele hadi'a ekonomia iha ema ida-idak, liuliu ba iha ita timoroan sira-ne'e. Ita labele laran-metin de'it ba iha projetu sira-ne'e, labele laran-metin ba iha funsionáriu públiku, koitadu tebes. Kada vez ita-nia maluk joven sira, ita foin-sa'e timoroan sira-ne'e kada vez hein projetu. Projetu hotu, buat hotu-hotu para. Hein ba governu, governu la liu, buat hotu-hotu para. Ita-nia fatin ikus mak sai ba servisu rai liur. Maibé ita-nia governu menus para atu hanoin oinsá para atu kria kampu de servisu ne'ebé ke ita-nia rai laran. Liuliu mak hanesan indústria, ne'e importante tebes. Kada vez ita-nia governu iha programa haruka ita-nia maluk timoroan sira-ne'e, joven sira-ne'e ba servisu rai liur. Liuliu ba iha Austrália, no iha Koreia. La hatene dehan katak ba iha ne'ebá ne'e servisu, ha'u sente iha Timor mós bele halo hela karik, ita-nia governu bele kria hela karik. Hanesan kuda modo, i kada vez hanesan kafé, bele baku kafé. Mekanizmu oinsá para ita-nia governu bele kria. La'ós para ba hein ita mak haruka sai ba iha ne'ebá. Iha parte ida ne'e sai mós di'ak, ita timoroan sai ba iha ne'ebá ne'e para bele aprende. Tanba ita ba iha ne'ebá ne'e ita aprende buat barak. Aprende servisu ho tempu, i servisu tuir oráriu, i servisu tuir dixiplina ida ne'ebé ke hosi kompañia fó. Ida-ne'e hanesan ita parte ida ne'ebé ke pozitivu, ita tenke aprende loron aplika iha ne'e. Tanba kada vez ita iha ita-nia ai-laran, ita hotu hatene katak servisu tama tuku 8, tuku 8 foin hadeer, to'o servisu fatin tuku 9, tuku 10. Ne'e ita ita tenke halo mudansa boot ba ida-ne'e. Tenke haree buat sira-ne'e hotu, tenke hadi'a. Ne'e duni hanesan maluk timoroan sira ne'ebé ke bá servisu ona iha Austrália, bá servisu iha Koreia, no bá servisu iha fatin sira seluk. Ha'u sente sira hetan esperiénsia ida ne'ebé ke barak liu, ha'u sente ida-ne'e bele mai implementa iha ita-nia rai-laran. Ida-ne'e, se karik, ha'u rezume fila fali, se karik dehan orsamentu sira-ne'e la'o hotu ona, ita-nia governu sira loos hotu ona, governu sira la'o loos ona karik, se bele kria kampu de traballu, kampu servisu. Kampu de servisu ne'e mak importante. Indústria. Indústria ne'ebé ke kuda metin para ema ne'e bá servisu ne'e, servisu permanente. Labele, ha'u rezume fila fali. La'ós para ita atu bá hein de'it mak iha hanesan projetu sai bá halo estrada. Ema halo hotu estrada, hotu-hotu ona. Projetu sai bá halo edifísiu. Edifísiu hotu, hotu ona, la hatene maluk timoroan sira seluk atu la'o halo nusá, e kada vez patraun rasik mós la'o halo nusá, e enjeñeiru sira mós la'o halo nusá, ida-ne'e ita ulun moras. Ne'e, ita bele ko'alia dehan katak orsamentu kada tinan la'o, maibé kampu de servisu ita-nia governu nunka mais para atu kria. Ne'e ita ko'alia hanesan ne'e. Tanba kada vez la hatene membru do governu sira-ne'e, oinsá ba bele ba sira-nia hanesan relasaun ba ho ema kompañia internasionál sira-ne'e, oinsá para bele dada ema sira hanesan investór sira-ne'e para bele mai iha ita-nia rai ne'e, oinsá para bele kria kampu de servisu ba ita-nia rai ne'e, ne'e mekanizmu oinsá para governu bele suporta ita-nia hanesan emprezáriu timoroan sira-ne'e halo nusá. Ita labele hein loos mak kada tinan haruka ita-nia maluk timoroan tenke sai ba iha liur. Kada tinan tenke haruka maluk timoroan sai ba iha liur. Depois bá tiha liur, aprende buat barak, fila mai abandona de'it. Koitadu tebes. Se karik ita-nia governu hanoin to'o iha ne'e, ita mak sei hanesan ne'e beibeik. La hatene to'o bainhira karik. Ezemplu ki'ik ida-ne'e, fábrika bele ka lae, husi parte governu ne'e hatama took fábrika ne'e rua ou tolu, bele tama took iha ita-nia rai-laran. Fábrika sira lalika boot liu, fábrika sira ki'ik-ki'ik sira-ne'e. Por ezemplu, hanesan halo Supermi oan sira-ne'e, halo sabaun oan sira-ne'e. Halo buat sira-ne'e ki'ik-ki'ik. Lalika mehi liu be dehan katak ida be, hanesan agora ita na'i-ulun sira hadau hela malu ba ne'e. Ita na'i-ulun sira be, agora suku ita hela malu ba iha ne'e. Projetu ida boot be dehan katak mina ne'e atu mai ne'e. Ida-ne'e boot liu. Ida ki'ik-ki'ik sira-ne'e governu bele ka lae hanoin took ida-ne'e. Ne'e para ita ne'e bele redús ita-nia joven sira, ita-nia maluk timoroan sira, ida-ne'e be kada vez agora servisu la iha, i kada vez hein hela servisu, i ita na'i-ulun sira-ne'e mak tempu kampaña mak bá promete, bá promete, promete, kada vez promete, to'o mandatu atu hotu de'it mós, ita nunka mais para atu haree buat sira ne'ebé ke sira promete ne'e. Ne'e duni husu ba nu'udar timoroan, ne'ebé ke iha interese nasionál ba iha ita-nia rai doben ida-ne'e, husu ba ita-nia na'i-ulun sira, liuliu ba parte governu, ministru, ministra, liuliu ba primeiru-ministru, no nai deputadu sira agora aprova orsamentu ida-ne'e, ba hein tan prezidente, se buat sira la'o loos karik, haree ba suporta ita-nia maluk timoroan sira, emprezáriu timoroan sira-ne'e, oinsá para bele sira bele buka dalan, bele hatama ema emprezáriu sira liur, bele mai loke took fábrika ou indústria ki'ik ruma iha ita-nia rai doben Timor-Leste ne'e, nune'e para bele loke kampu de servisu ba iha ita-nia ema timoroan sira-ne'e. Liuliu ba iha parte governu, oinsá para bele hatama investór sira hosi rai liur ne'e, nune'e para bele mai investe iha ne'e, loke took kampu de servisu iha ne'e. Nune'e para labele abandona demais joven sira ida ne'ebé ke ita bele ko'alia dehan katak agora ne'e joven sira, agora ne'e joven maioria mós kaer ho diploma. Joven maioria mak mesak ho diploma de'it. Jadi ita labele abandona ita-nia joven sira hanesan ne'e. Mais ou menus governu hanoin to'o ne'ebé, ida-ne'e mak ami no ha'u nu'udar joven, i nu'udar foin-sa'e, ha'u-nia preokupasaun mós ba ida-ne'e, oinsá ita-nia na'i-ulun sira hanoin took ida-ne'e. Oke, mak ne'e de'it, ha'u-nia lia-menon, ou ha'u-nia hanoin, ba ha'u-nia na'i-ulun sira, ou ha'u-nia lideransa sira, ha'u-nia governu, ha'u-nia estadu, ha'u-nia ikokotok ba, oinsá para bele kria took kampu de servisu ba iha ami joven, i timoroan sira hotu, ne'ebé ke iha ita-nia doben Timor-Leste ida-ne'e. Oke, mak ne'e de'it, se karik iha liafuan ida rua mak sala karik, ata oan ha'u, hanesan ema baibain, sei la sees ho sei sala. Iha liafuan ruma balu mak la monu iha maun-alin sira laran karik, ata oan ha'u husu deskulpa wa'in ba maluk Timor sira, timoroan sira hotu, liuliu ba iha ha'u-nia lideransa sira hotu. Bom susesu, bom traballu ba ita hotu. Timor-Leste tenke ba oin. Obrigadu.